Anya laki din! Ay na, Pedreng. Ingkan sangwan ni Anje. Agur uray ijay salas. Jak pa'y nakadalos dito'y kulungan lagi ti baboy ko, nanang. Madamdaman to na sangwag ida. Jak kayat ti mataktak. Ngam, kababain no agur uray ni Anje. Itay pa nga agur uray. Ay nananang, importante dagito'y tarakin ko a baboy. Da kayo pa lang ti makisarsarita king kuana. Kabayatan na jak malpastor aramidag. Anya kalakit din aya, Pedreng. Itala ang asumarong kardya kaayan ayat mo. Ngam di mo pa'y sangwan. Amangan no adda maibaganakan ka. Ang kayo kay din ije balay, nanang. Kasarsarita yo pa lang. Takalpasan na madalusak dagito'y kulungan ti baboy. Digusag pa'y ida. Aniya? Tinagbayagan ngay nga aguray no kasta? Anya laki din aya, nanang. Palpasag pa'y ti trabaho ko nakmal. Ala, ibagak nga rod day ta, kini Anje. Ay, anya lakit din ni Pedring aya. Itala nga umayak. Tadinak mo't sarsarong karan ijay balay. Angam, awan samot oras na kanyak. Ay, pasensyakan kini Pedreng. Talaga nga men, adi na kaya ti mataktak no kasta nga dar aramiden na. Sa bagay At damot kit di punto na, nana. Ala Urayak latan aging gaamalpas nga agpadigos iti baboy na. Nanalo siya. Uwan katkabayatan nga agur uray ka. Agmerienda ka pa'y. Ada pansit alinutok itay. Amapan ko kumaisursur ita nga ilako. No kasta, ingkay ko maagisorsor ita itilako yo, nana. Uwan ko balasang ko. O sige, ingkay latan, nana. Amangan numabangles ti pansit, no di yu mailako adagos. Ay, sayang mat. Panawan daklatan dito'y salas yo. Sige nga raud, balasang ko. Kat mangilasinak, iti meriendaam. Anya kalakit din, ay Pedring. Ingka pa'y matagdigos sakbay makisarita kakada kami. ay, sabalin tapay ud mo. Agat baboy kan. Kit naggapuwak nga rod ije kulungan ti baboy. Ingka pa'y agdigos B8. Tanay, agat baboy ka. Ay, tadyak maano, santi agat baboy nga angot mo. Sige man lang. Alang nga rod, urayan na. Agurayak, Pedring. Takayat ka kasarita na imbag. Apay ka di akasta ka, Pedring. Kasla di nakaayan-ayat. Di nakpay masarong kara ni Jabalay me. Win tadda nga rod pigirek. Agluto ak iti kananda. Win no saan, inakagsapol iti kananda nga ilaw ko iti fades. Ay, dahita ka di tirason no apay nga awan oras mo kanyak akaayan-ayat mo, Pedring. Maawatan na kumaanje. Nga makumi-kumak talaga iti trabaho. Nagado nga min. Agalak iti kanan ti baboy. Agluto iti kanan ti baboy. Kun addapay lagi ti mulak anatengas asikaswag. Ala, maawatan ka. Syaklatan ti sumarongkarkan ka. Imbis asyak kuma ti sarongkaram. Saan abali? Tatalagamot nga ayaten ka, Anjay. Awanan sa bali ang babae iti biyag ko. No di si kalaan. Uray iti Domingo. Dinak pa'y maawis. Tamapan ta kumamot makimisa. Uray dahi tala ko matipagkuyugan ta. Ay, nagado nga min ti trabaho. No maipapan iti misa, agdengagak iti radyaw. Iso ang nakimisa ak mo tina. Ang may mayat tay personal amapan ka, ijay simbaan. Sige, inton maminsan ton. Pedring, ay ayatan nakade talaga? Anya laki din aya, Anjay. Damagam ka di pa'y dayta? Kasla nga min sa anak nga ay ayatan. Ay ayaten ka. Si kalaang tay ayatan. Awanan sa balipay. Pedreng, kaano kakaday ang mga asawa? Di kay agapura, tatang. Agkalay sa kamin to, kini Anjay. Ay nagasat ka. Tanapintas, kan adda panggedan ni Anjay. Mangup opisina ko naman.
Imbaga, takinayat na ka. Kitwin tanatairak mo itatang. Ngam di ka agpampamayan. Mga mapukaw mo ni Anjay. Ay, saan tatang? Ay ayatinak ni Anjay. Ay, palagipan ka laang barok. Di ka agkapoy-kapoy. Napintas ni Anjay. Kita mga makasarak iti natataar ngam sika. Mareng, nakaumay ka mat dito'y balay? Umay ka laawisan. Tainta maki birthday. Si kalaangon, Mareng. Sarong karak ngamin ni Pedreng. Mas dawakan ka, Angie. Apay, si kalatan ti mang sarsarongkar iti kaayan-ayat mo? Ay, katuan Tawan mo't nga rod oras na amang sarongkar kanyak. Iswa siya ako na. Awan mo dakes na. Ay, una yun. Di na ka man lamaikan iti oras na. Jay baboy na latan ti as-asikason na iti inaldaw. Ket, anya ngay nga rod. Adda nga rod pigirina. Ay, kaasi ka mo't, prain. Di na kapay ma-date ni Pedring. Awan anyaman na. Tinapatag. Ay ayatanak ni Pedreng. Day tatikas kunan, Mareng. Tata Jaime, adda ka din ni Pedreng? Umay kuman sa rongkaran? Ay balasang kaw. Napan ijay uma. Ay, imbagakken kwa nga umayak itang agsapa. Angam, jakmat gayam madanon. Imbagam ayakin kwa na nga umay ka ita. Nagtulag kami nga umayak ita, tata. Inkadanunan ijay umaa. Ang nagadayumay. Ang mga mabanog ka unay. Sige, tata. Agsubli aklangan inton bigat. Total, Domingo mat inton bigat. Umay ko awisan, tain ka makimisa. Kalpasan na, agpasyar kami. Ay, yun Pakibagayo kan kwa na, tata Umay ko sukunan inton bigat tagsapa. Wain, balasang kaw. Ibatik latan da ito'y awit ko a merienda. Meriendaan yun ton, tata. Wain, balasang kaw. Kitagyaman ak. Di yung liplipatan nga ibagakan ni Pedreng. Nga umay ko sukunan inton bigat tagsapa tata. Bayam, kay bagaktaw inton sumangpay. Balasang kaw. Ay, una yun ta kaayan-ayat mo. Kasla di na kakaayan-ayat. Nagtulag kayo asarungkaram. Ngam, napankit din ije umada. Wen nga rod. Kat inuray mo kumaa, takas tamo ti aramidam. Nakaan anos kalatang agururay kenkwana. Jak kayat ti aguray iti mabayag. Kat, nasaya at mo tanalagip mo ti dimmagas diti balay. Ay, kinapudno na. Kasla maik-ikatan ti amor ko kan ni Pedreng. Apay? Kasanumot ngamin. Kasla jak marik na ti panangipatag na kanyak. Jak marik na nga ay ayatan nak. Itala ang ama amiris mo dayta. Idinto ta idipay lang nga ibagbagakan ka dayta. Oh, kitaan na kami kan ni Henry, a boyfriend ko. Nag-sweet kami. Sagutan nakpay iti rosas. Oh, umay nakpay sukunan, kat agpasyar kami. Mareng. At least, adda oras may iti tunggal maysa. Uray kanayon ama kumikom iti trabaho na. Kanayon nga umawag, kat kumustaan nak. Damagan na no sa dino ti ayan ko. Oh, si Kangay. Imbag ka pa Kasjay, ti panangiparik na ni Henry, ngay ayatan nak. Ang umsyak. Jak pa'y napadas nga inikanak ni Pedreng iti sabong. Nga oray la kuma trumpet flower. Wano sunflower. Ay, anyan? No sarong karak ni Pedreng. Adalat ta ijay umana. Wano saan? Adda ijay ayan ti kulungan dagiti baboy na. Wano saan? Aglutluto iti kanan ti baboy. Wano saan? Adda ijay garden na. Ay, awan, apulos oras na kanyak. Ay, nagagatlaon ita boyfriend mo, Angie. Huwan, Mareng. Angam, kayat kumat amapadas ti agpasyar. Nga iso ti kadwak. Ngam pulos adinak impasyar.
Kat, anya nga ro, ti aramidam ita. Jak ammo, mare. I-break konsan. Nasaya at si mangpet kan Pedreng. Imay ni Anjay. Kat di na kan nauray. Kat anya nga rod no, di nak nauray. Tatang, nagbayag kan tumay. Idi alas 7, napan ka ijay uma. Ang manyat orasain. Dandan ni pangaldawan. Nagdalusak iti root ijay uma, tatang. Wen ngam nakitulag ka ni Anja sa rongkaran na kadito'y balay ita. Angam napan kakiday ni ijay uma. Importante tinapanak ijay uma, tatang. Kat ni Anjay, saan ka di nga importante king ka? Importante tatang. Ay ayatim ka din ni Anjay? Anya laki din ni tatang aya. Apay ka di adagita ti damdamagin nyo. No ay ayatim ni Anjay, ay kat ipakitam nga rod anapatag king ka. Anya, iso pa yun na mismo ti sumarungkar king ka. Tay ayatin nakakit nga rod. Angam di mo mutikan iti importansya. Man nakaawat ni Anjay, tatang. Maawatan na, asyak akaayan ayat na. Kit nagagat unay. Iso asaan to nga agbisayn into nagasawa kamay. Ta nagagetak unay nga agtrabaho. Ala makaammo ka, Pedreng. Nay, kunak man no imbagam kini Pedreng. Nga umay nadagasan ita ni Anjay ta inda makimisa. Imbagak nga ruday. Kat napanmatan ni Pedreng ijay umana. Nagsilag. Kan inala natay sako pangikan na kano iti kalyen na akamote. Anya, apay ngay. Impalagip mo kumakan ni Pedreng Dakon nagtagtagari Anya laki din ya anak mo aya. Kasla di na mutik-ik ka niti importansya ni Anjay. Uwan nga raw. Sapay nagpintas ni Anjay. Kan adapay na talgad at trabaho na. Ay, anya laki din aya ni Pedreng. Agbabawin taw. Ngam naladaw ti amay. Apay akas tati ko nam, Jaime. Wen tama nga numauman ni Anjay. Kadi nanto kayat ni Pedreng. Ay, anya lakit di nga minan ni Pedreng aya. Sige nga ro, tata. Inakon. Syaklangan ti mapan makimisa. Agkuyog kami kumakan ni Pedreng. Angam sobra mo tigagat na. Tauray Domingo. Kat napanpayla ijay umana. Sige, balasang kaw. Pasensya mo ni Pedreng. Anya ngay nga ro, tata. Kan, pakibagayo kan kwa na. Anauma akon. Nauma kan? Pakibagayo kan kwa na. Nga agwin naswas kami langan, tata. Tangay awan matlat patag ko kan kwa na. Ay, kwa, balasang kaw. Sige, tata. Inakon. Pakibaga ko ni Pedreng. Nga awan kamen. Ay, di mo ka di maikan iti sa bali agundaway ni Pedreng. Balasang kaw. Jakam mo, tata. Panawan to siguro ti makaibaga. Apay asaan ani Pedring ti kasaritam? Saan mo't ani tata Jaime ti kaayan-ayat mo Tapno iso ti pangibagaam. Idanon nanton ka ni Pedring Ay, naumaakmatan maring. Ay, oray awan kaayan-ayat ko. No awan mutlat oras na kanyak. Isumot? Mas daawak ngamin ka ni Pedring Uray may sala ko mga oras ti ipaay na ka. No kasta asarong karam. Ngam di namat maipaay. Wen nga rod. Kaslakit din ipilpilit ko ti bagikan kwa na. Iso ahuston. Lipato kon ti panagayat ko kan ni Pedring. Sigurado ka? Wen, nakaikad nga kon talaga. Maring. Ay, anya lakit din ni Pedring Nagagut launay. Kat dayawak day taken kwa na. Ngam, ti maday. Di namat maipakita na patag kaken kwa na, Angie. Ay, sana po no day tananang. Ingkay ayaban ni Anjay, tagsarita kamay. Imposible awaswasin na tayan ayat may nanang. Ay, imposible. Ay, nanang, ingkay ayaban ni Anjay. Kayat ko kasarita. Apay asyak ti ibaon mo? Sika ti mapan iti ayan na. Ay, da kayo ti mapan nanang. Tas sigurado adenggan na kayo. Ay saan mabalin? No kayat mo kasarita ni Anjay.
Mapan ka, ijay balayda. Tatang, sana kayat ni nanang ama panayaban ni Anjay. Da kayo langan ti mangayab ka ni Anjay. Ta kayat ko akasarita. Sika ti mapanitayan na, Pedreng. Ala ka din atatang. Siya kaya ti kayan ayat na. Kat sika mait, nukas ta nga raw. Sika ti mapantayan na. Tabarang ikan nakapay iti sabali agundaway. Alan atatang. Ingkay ayabanin ni Anjay tagsarita kami. Sika ti agkasapulan kinkwana. Di si kamot nga raw ti umasidag kinkwana. Tatang. Daitan di bagbagak king kay day. Nga ikam kumamot iti importansya ti kayan ayat mo. Hagasam, iso lang aro din ti mangsarungkar king ka dito'y balay. Ang impaidam mo pala ang ti oras mo. Imbis asangwam kuma, ang mapan ka pala ang ijay umam. Tatang, di na marig na ti panangipatag mo kinkwana. Di mo pa'y maipayan iti oray basit lang ang atensyon mo. Tatang. Pangasim Anjay. Saan mo awaswasin tayan ayat ta? Nauma akon kan ka, Pedreng. Mangsapol kan iti babae a makaanos iti ugalim. Sorry, Anjay. Di mo maipay ti kayat ko, Pedreng. Siyak lang arudan ti kanayon nga umasidigkan ka. Ang amliklikan naklata. Ha? Makapainsulto ka. Sipod na gayan ayat ta, syaklatan ti kumamkamat kan ka. Nauma akon. Nukas ta. Talaga ka di adina kong kayat. Saanan? Apay ngay. Nagaguta mo nga trabaho. Nagagat ka ngagpaiso. Angam awan mat oras mo kanyak, Pedreng. Ha? Nga uray agsarsarita talakuma. Jak kayat ti kasta. Ha? Sa anak ka naragsak, itikaskan ka akaayan ayat. Anjay. Sorry, Pedreng. Napunasan adagos, ti panagayat ko kan ka. Anya. Anya laki din aya. No talaga nga ay ayatam tinubyam. Ipaayam iti uray basit lakan itaw. Kastanda ti panangipatag mo kinkwana. Malah papagayam. Ditan ti naggibusan ti may sapay a pakasaritaan. Nga intay pinaulwan. Nagagat launay. Dito'y drama tayaw. Anya laki din. Insurat ni Amor Julian. Isagsagot ka na kayo ni Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Anyang laki din! Brenda, alam na. Sungbatan na kon. I-break mo ni Dino. Tadi na mo tag-diskarte iti biyang. Awan ti maganap mo kinkwana. Ha? Kat no naglaing tupay nga agdiskarte iti kanan mi. Saan nakaagbisin kan kwa na? Tunggal umay iti kalapaw ko. Adalat taawit na amakan. Agbabawi kan tumot lang anang sungbat kinkwana. Iso nga i-break mo langan. Saan nakagbabawi tapakpakanin nakmat ni Dino. Awan nga min trabaho ita. Iso apapakpakanak latan ka ni Dino. Tutal, kayat nakmat apakpakanan? No siyak tayat ang Brenda. Iawid ka ni balay mi. Kit pagbalinan ka, prinsesa. Ado ti pakan ko ken ka. Agkakaimas asidahan. Agayan ayat kami nga ruden ka ni Dino. Iso asaan ka amabalin asong batan, Cardo. I-break mo nga rudan. Tanatataerak mo't lang ang miso. Agpanunot ka na imbag. Sakbay ang maladaw ti amin, Brenda. Naimbag nga agsapam, nanagurya. Kastamad kan ka, Dinaw. Anya tigatangam. Nanagurya. Umuta nga man iti kapi ka na asukar. Tagkapi kami imang ni Brenda, alabs ka. Anya, ay utang manan, Dinaw. Sa nga ribon ti utang mo dito istor kaw. Ngam di ka pa'y nagbayad. Anya laki din. Ayan na. Agbayad akto ka di. Diyak may itarayang kay. Kat, kano nga ron nga agbayad ka?
Inton maalak tay kontrata ka naggabyawn ken ni Tata Damian. Impagabyon na ngamin kanyak tay 3 pidaso agar din na. Ngala, tapno awan makunam. Sige pautangan ka. Ngam ikarim nga agbayad ka, ha? Way nana, agbayad ak. Unay kayon, aya. Mala, yagyaw, tayo ututangag, tayo nakaon. Ang mga matagtakanan ni Brinda nga gururay kanyak. Mala, mabitla ang nga road, taikan ka. Kaskas di pautangan nak, nana. Nayuna mo ni titlog ken sardinas. Na, anya. Nanyalaki din, nana. Kasyan na kami kadikin ni Brinda. No di kam mangan, tadi na kam pautangan. Ang mga wag sakit kamay, nana. Anya? Ala nga Roden, ang kapitan dino. Insagana kon. Ang dapay tinapay. Wine lamps. Ay na. Nagimasin ti timplam, lamps. Siyak tinang isagana. Gaputas si katigi matang iti kapikan tinapay. Lamps. Anya nga iti iluto masidain tayo tonal daw. Jay ka di inutang ko a sardinas, kin itlaw. Awan la ka din tinaimimas. Mangiremedyo ka itinaimas asidaon Sige. Mangyagak tawin tonal daw. Ay, kasta ti kayat ko kan kadino. Sana kang agbisin. Saan ka nagbidot anang sungbat iti panagayat mo? Ngamin, mapsuga. Basta si ka, labs, ay ayatin ka unay. Iso asaan ka abisinay. Ay na. I love you, labs. I love you, loves, baby. Ay na. Nagmayatin adanggay. Nagganas jaw. I love you, loves, baby. Ay na. Ay, nagmayat. Day, pangipanam dita si Daon dinaw. Napumpun no day tadak ka malukaw. Ijay kalapaw ni Brinda, natang. Day, apay ngay mo, ijay ti si Daon tayo dito yung balay ngay. Ijaya kung amangan itangal daw, tatang. Agdanggay kami kan ni Brinda amangan. Nagadubo day ta si Daon nga dalam. Imbis nga dapat si Daon tayo, dun rabe. Awaday. Ijaya mo lang kalapaw ni Brinda amang rabe ay, tatang. Tapnog lang kamay. Saan ang amin na makapangan? Nujak kasango ni Brinda, tatang. Ay, aguray ka man. Apay, asawaan mo na ya, ni Brinda. Wine, tatang, asawaak taon. Anya, ay sos, day taki din. Amuyo ay atag pamilya. Anya laki din ni tatang aya. Nagadungay bagbagana. Mala, inakaon. Tamangan no mabisinan ni Brinda. Diyak kaya tapagurayan iti mabayag ni Brinda alabs kaw. Ay, oo na yan. Nagalasin na denggay. Brinda, labs ko nga. Kas kalagraraman. Kasta tinawag may, tatang. Sweet. Saan ka day, tatang? Ay, sweet no sweet. Ang umjak kaya daya babae paraking ka. Ngabain, sato. Alang, mangantan Brinda, labs. Sige, Dino, loves. Ay na, nagimasan day ta si Daon tanga inyag mo. Natang, nga ada karne asagpaw na. Win labs. Ala, mangantan. Nagimas ti si Daon ta, labs. Ibusan ta day ta si Daon Ado na itaw. Mangibati ta iti si Daon ta hinton rabi ay. Saanan? Si Daon takot aminan Mangitid data pa'y laayamot. Malangarap. Mangantan Brinda, labs. Wen gayam, loves. Kasapolak ti kwarta. Ngamin, gumatang ako iti cellphone ko. Kaya't ko kumamot ati ag cellphone iti touchscreen. Tapinpindot laang mo ti cellphone ko. Aya. Sige Bayan, tasya kung ti makamo iti cellphone mo at touchscreen. Umutang ak iti gatang kaw. Nusungbatan nak Brenda. Pasimpak da ito'y kalapaw mo. Padakkalan ta, tapno napindas. Nangaro na, tandaan to'y kalapaw mo. Kaayan-ayat ko nga roda ni Dino. Apay kumasong batan ka ngay. Ay na,
Agbisin ka lang no iso ti maasawam. Kat no naggagatupay. Saan nakabisbisi nun? No sungbatan nak, igatangan ka iti litson na si Dam. Anya? Pasig nagkakaimas ti pasidaktuking ka, Brenda. Basta sungbatan naklaki di. Makita mo ada trabaho ki Jay Ili. Anya aya ti trabaho mi Jay Ile? Restaurant Nagado ti agkakaimas si Day ni Jay. Agum umak, Brenda. Aya? Iso ano sungbatan na, pag sidain ka iti agkakaimas asidain. Ken ibagaking nga, Brenda. Dakal di sweldo. Iso nga agpanunot ka na imbag. Di daw. Ayan ti sweldo man ang kontrata naggabyon ngay. Awan si daon tayo ita. Ay, awana yung tatang. Ha? Nakipanam ngay. Tunggal adamat gadam. Di ka pa agparamamay. Awan man lati gatangam mo ta si daon. Idento ta dito ikaw mo ta mangal alat ipaspasidam itinubiyam asa daw. Anya laki din ni tatang. Aya, nagaduka sa asawin yan. Sa dutaya mo ni Brenda. Nagpintas tupay. O, di manggad ko ma. Adalatan ni di kalapaw na. Ay, yawid ko lang ang tatang. Tadituin balay ng agnaid. Ay, pakpakawan. Diyak kaya, tamang isang put ka, iti sa daw. Sige tatang, inakaw nagtrabaho. Adaw, tiawat ko ita ang trabaho. Mala, yung kalata. Agam do, agsweldo ka. Agibati ka, iti para ditaw. Di mo ipaay-amay, iti kaayan ayat mo, asa daw. Anya? Umutang ka manon? Dino? Nay, kat di ka pa'y nakabaybayan iti utang mo dito, istor ka o. Ita umutang ka manon? Ay nadinaw, kaano ka ngay ngagbayad? Basta urnungam lata ti utang ka, nanagurya. Tagbayad ak tumalaan. Ay sana mabalain, agbayad ka pa'y, sakbay nga umutang ka manon. Nanyalaki din. Ayan ni nanagurya. Bayad ak to kaday. Alan na nang, pautangan na kong itibagas, sardinas, longganisa, meatloaf, kinitlaw. Nagadumutan? Ay basta, saan ka napautangan? 3,000 ti utang mo dito istor ka. Ay, napankan ti ganansyak, dinaw. Nana. Urean niya ti magbagam, saan ka pautangan? Ay, dahito'y laang timakan amay sang pagkaw. Brenda. Di na kong pautangan ni nanagurya, iya istor na. Iso aday ito'y inna po'y kinsinain. Innalak iya balay. Tidala ang datatangkaw. Sapay kayat ko timangan iti ado ita. Dino, mabisina kun. Mala, sikan timangan iti dayita. Mga anak tulatan iya balay may. O sige nga Rod, mga anak kon. Adapay magkapay. Agkapi-kapay Isopay nga ibusog mau. Oh, Brenda, agyaman at tasinong bata nak. Arakupin ka man. Oo, di nakarot arakupon. Kardo. Bayamon ni Dino. Di na ka maipayan dahi dyan itinaranya ka masagbayan. Ikaray, saan kan tong agbisin iti din nak? Kardo. Agawid na ni balay mi. Taija ikan nga agnahid. Kasanon ti kalapaw ko. Kalapaw day di apong ko day toy. Kan, lote na tinagsaadan to'y kalapaw. Iso adyak mabalin apanawan. Sana bali nga roden. Inaldaw asarungkaran ka dito'y kalapaw mo. O sige. Kasta ti aramidam kardo. Sarungkaran naklatan dito'y kalapaw ko. Dino. Sigamot gayam dahi masabat ko. Papanam, mapanak dita kalapaw ni Labs ko Manipo dita, Dino. Saan ka na mapan dita kalapaw ni Brenda? Ngamin, manipo dita. Siya kon, tikayan ayat na. Maawatam, Dino? Anya? Kayan ayat nga. Nagkunaking kamay. Siya tikayan ayat ni Brenda, sige. Mapantado ay kalapaw na. Ta iso amis mo ti mangibagaking ka. Ada kamin, ti agayan ayat ita.
Ala, sika mismo ti mangibagakin ni Dino. Adatan ti agayan ayat. Brenda. Pudno ka day? Brenda? Pudno, Dino. Ni Cardo itan, ti kaayan ayat ko. Isong ag-break tan. Apay ngay? Brenda? Tas ano, kat bisbisinan nakmat. Awan lakat sardinas ti ipaspasidam kanya. Man-mano apag sidaon nak iti karne. Kinaimas mo ti sardinas sa sidsidaing tao. Diyak kaya ti kasta asidaan? Makon iti ipaspasidam kanyak. Iso nga insukat kan ni Cardo. O nya, mamati kan. Dino. Isa manibo dita. Saan kan nga umay dito yung kalapaw ni Brenda? Ha? Siyak lang ti adda karbangan ng umay dito eh. Dino, ni Cardo itan ti kaayan ayat ko. Ha? Saan ka nakayat? Tadinak mapagsida iti naimas. Sorry, Dino. Awanan tatang. Insuka na kon ni Brenda. Ni Cardo itan, ti kaya nayaan na. Unay ay. Hay, man ano, no, insuka na ka. Di na saya at launay. Kunayo na ita. Sana da kayo ti masaksaktan, tatang. Siyak ti masaksaktan. Ay, tatang, nagsakay. Naut-out launay. Nagsakay. Nagut-out. Guray ka. Apay ka nung sukat na ka ni Brenda. Ay, diyak ka nung amin mapagsiday tinaimas. Na, kano kanayon ka mangilibas iti sidayon dito balay. Nang ron ano karanay. Unyaraw, tatang. Gamno para kanya. Ayos lang day ta. Tatalaga ajak kayat ni Brenda para kin ka. Nga main, nakasad sa daw. Papakpakan lang siya muna. Ayun na. Nagsakit na tang. Nagsakit na talaga. Umaray. Naut-ut launay. Nakong tatang. Nakpailang di tabangir a barangay. Kadangkel ti kaw. Iyay pailang ti pagnaedak. Sige anak kaw. Adda ka no kontrata na iti karpintiraw. Kitsak tinawagan na akadwa na. Ay, kitwa na. Inka uwing tatang. Gintap no malipata ni Brenda. Tamasaksak tanak pailang. Tatang. Ay, kanya laki din aya. Makasarak kan tao. Iti mas nasaysaya. Ngam isaw. Ulbod kamot gayam, Cardo. Kunamadinak bisinan. Iso asimoro takkan ka dito balayo. Ngam kastoy mo't gayam ti aramidam kanyak. Nita, anya ti kayat mo? Timang mangan latan na di kag trabaho. Naglaing ka mangan. Ngam sadot ka maggayam. Kunam apagbalinan na ka prinsesa dito balayo. Ngam kanayon dakmat apaglamaan. Pagdalusan. Kan pagsakduan. Kanayo na ka mabambanog. Kit adakin nga. No di mon kaya tagyan dito balay. Kit pumanaw kan. Kit agsubli kan iti kalapaw mo. Makamu kan iti biyag mo. Kunakman no ay ayatin na, Cardo. Ay di ka man nagdrama kasta. Naimbag pa'y gayam ni Dino. Tadinak pinarigat idi. Pakpakanin naklaang idi ni Dino. Kita la. No kayat mo. Agsubli kan ginwa na. Pumanaw kan dito'y balay. Ay, nay. Ay, nagsaya atan, Dinaw. Taagbayad ka iti utang mo. Wine na nagurya. Nagremedyo ak iti pagbahad ko kada kayang. Takababay, Mike. Ay, Kat. Kumusta ti trabaho ngay? Mayat nana. Agtultuloy ti trabaho kita. Nasaya at nga rod no kasta. Nay palagipan ka laeng, Dino. No ada kwartam, di mo itid amin iti babae, wan. Mangibati ka, iti parakan ka. Agurnong ka para iti bagem. Win nana. Aramidak na ita.
Nanururay ka talaga. Sinipsiputak ti panagsublim dito'y balayo. Apay? Kaya't kung agsinublian ta kuma. Inka rin ni Cardo adinak bisinan. Ngam kon kontrolan namat ti kanak. Nya? Pag sinublan ka? Ay, wang, Brenda. Di kan kayat. Ngamin, awam mo gaya manak na kamaw. Napintas ka ngagpaisaw. Ngam awam mo manap na kamaw, oh. Ha? Saan kan nga ayatay? Ay, Dino. Pangaasim ko tagsinublian ta. Pangaasim. Si Kagayam ti ayatak Dino. Saan ani Cardo? Ay, saan ang Brenda? Tama nga numasakta na manay. Makarik na akto manan iti nasakay na ut launay, oh. Saan lanay ta? No di pa'y kaagbalin ka asakit ti ulaw. Iso ala dingitay. Jack kayat ti makisinublan king ka. Alan Dino. Ang sinublian ta ko man. Pangaasim. Ay, Jack nga rog kayatay, oh. Apay, di ka makawawat. Di kang kayat, Brenda, oh. Ay, anya laki dinaya. Nuwagayat ka. Pilyam tay nagagat nga gubra. Saan kita day ta papakpakanlatan? Ay, anya laki day. Bueno, papagayam. Ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag. Dito'y drama tayo. Anya laki din. Insurat ni Amor Julian. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. At yaman kami, itingkay Panang Tarabay.